তো? হ্যাঁ। Tinbar, third time. Third time choli tongna. June ni. Tini khe tamo tamo rogi? Tini rogi tongo joto 11 jona. Hingke bising gallbladder tongo duita. Hingke kidney ni pathor tongo kaisa. Kaisa case cancel wngkha bo khe breast tumor tongmani last time breast cancer hinwi chwng cancel khaikha case no. Hingke tei minor case tongo, lipoma tongo, sebaceous cyst tongo. Hingke amai kheno jotoi tini 11 ta. Complication wngya kho, tak jora kaham. Tak jora kaham choli tongna. Lukurokno abono sana muchungo je norok khaijakna hinwi bumung rok rwui. Tini bo haino khaina hinwi tongmani tin jona phaiya. Gallbladder kainwi, tei kidney. Kubui kubui no khaijakna hinkhe phaidi, rang khoksa bo nangya, amo magna no. Chini jaga chwng bumung swi narwgwi yakon norokno twi hinwi chwng operation khainai. Free. Jekunu rokomni tumor. Nini pathor ni tumor hinwi je tongmani. Chwng bai phai. Chini oro phai, Kherokbari hospital phai malai. Hingke no wngnai. Tei kutta nangya. Tei Ayushman card twi phaidi. Gallbladder kaisa tongo Kalyanpur ni. Tumor tongo, Teliamura ni tongo, Bisramganj ni tongo, Takarjala ni tongo, Jompui ni tongo, hingke Lephunga ni tongo, haikhe gana gini ni bo tongo koyekta. Hingke jotoi haikhe no 11 ta tini. 15 ta tongmani charta cancel wngkha. Tinjon phailiya, hingke ekta cancel khaikha breast carcinoma. Phainai mas ni next o chwng second Saturday ba 12 tarik porjonto khe date ni chwng kha khaiwi tongo, abono khainai. Ang 2 bosor dhoriya ani bokhorogo kaisa tumor wngmani, mono ang tini operation khai thangnani bagwi ang tini phaijak. Phai tabuk operation bo khaiwi ang tabukno kokjak, ani successful wngjak. Age rogo ta ang kunu jaga thangya bo, first orono phaio, orono ang operation wngjak kha aswk. Tai ono jaga ang kunu jaga thangya bo. Operation khlaijak phuru kunu osubida rok kunu da wng? Operation khlaimani ekdom mane kunu phano sijakya. Sijakya na? Rama porjonto saimanya, ang kok sai tongo sir song bai. Ekdom normal khlai aro success khlai rikha sir song. Emne nono rai tongkhe tei nwng kok sai tongkhe. Kok sai tongo ang. Tabuk ang iko kaham kheno himwi phai, ang sai song kebo romna nangya kheno himwi phai ang. Nini mung khe? Ani mung hwnkhe Madhusudan Koloi. Para hwnkhe? Ani para hwnkhe Tuisindai, Teliamura ta chini, Rangkhol Bazar, thik Bloom Adventist gandara ani nok. Je oro Kherengbar hospital o je operation je nwng tini khlaijak phaimani rang rok no da nang? Ehe, tabuk jora twi khe rang nangya, emne hwnkhe borok sao tabuk. Kaisa o ani je tumor sokongmani omno Kolkata o romnani bagwi rang 2500 nangwi sao. Hwnkhe operation khlaimani khe kunu rang nangya? Aboni khe kunu rang nangya. Lukurokno ono kaisa muchugo je ang haino jara omo hai rugi wngwi tongnai rok hwnkhe borok direct phai o chini ADC, TTADC ni haphango je Kherengbar hospital tongo, o jaga phaiwi sir song bai malaiwi jogajog khaiwi ang mai, ang jemon hamma hai kheno hamwi thangnani bagwi ang koyo. Hambai chini media takhukno, ani logi songno, ani missus mung khe Moni Sena Debbarma. Ani missus ni patient ni rugi hwnkhe obono gallbladder o stone wngwi nai. Bo belai khe boksa tongmani, prai mas khanek wngkha na hai phano, wngma khe bosor khanek. Tabuk operation ni purpose tei discharge nama khe 1 mas moto wngkha. Aboni bagwi tabuk operation khainani bagwi sijak line o. Number 3 o kwlaio, 2 number already paikha, tabuk 3 number o ani patient wngnai. Aboni bagwi tabuk ang ready o tongo ta. Chini phatar ni haste ni doctor ta saimaliya hai phano Tripura haste ni doctor ni khwnao, chini Kherengbar CHC o. Aboni bagwi omo hai khe khlai thangmani bagwi belai hambai maya. Hambai. Puila naijakmani khe Assam State ni South City Hospital hwno, abo Meherpur o, Bungur Hospital bai gana, aro naijakmani yagulo successful wngkha. Abo pore mas khe taisa hai wngwi nai chini MR, Monoranjan Debbarma. Tei Gautam Debbarma emergency doctor, bo bo naijakha, thyroid ni problem wngwi. Puila o khe thyroid ni problem wngwi no khlaimaya wngmani operation. Tak khe bortomano thyroid clear wngkha. Amo bagwi ang tabuk prostuti nawi nai tini operation khaijakha ta. Abo hwnkhe agi rogo chwng nukmani, omo hai chini tabuk Kherengbar CHC o je sujuk basa se manmani, abo belai khe hambai ma rephoro, tamni bagwi hwnkhe chini hasteni borok agi khe phatar haste wngya khe ba onano jaga ma thango, jemon Belur, Chennai, abo hai khe thangma jaga o chwng tini tabuk sep mamani bagwi chini o Tripura haste no chini authority ni Kherengbar CHC o, o sep mani tongo, tabuk free operation cholio, aboni bagwi belai khe chini bagwi kaham. Aboni bagwi obo hai khe no choli tongmani ang diyaio. Tabuk jora tei le operation o je CHC o wngmani rang poisa le nangya. Government bai bo oro phunukjagwi tongo, operation khlaiwi tongo, ebong kebo kebo successful wngwi bo tongo. Obo hai kheno chwng report mai chwng ang tini bo obo hai decide nawi nai, ani bo ani logi hwnwi no operation khaina hwnwi oro phaimani. Kami khe borok kha kami? Kami khe ang Jirania Khola village committee ni wnwi nai, para khe Radha Krishna Para, Belbari block ni under o khlaio ta. Nini mung khe? Ani mung khe Ranjit Debbarma.